forward. Zidane, goal! It's an own goal of Fakrudin. Zidane might claim it, but Thailand are level. Here is Chanity onto Zidane. Zidane! 2-0. Wonderful goal from Thailand. 2-0 on the night, 3-2 on aggregate, all of which means 82% of you are quite wrong in thinking that Indonesia would hold on to that first leg lead and take the AFF Suzuki Cup, because the champions are Thailand. Well, a wonderful second half and a very, very tasty second goal, wasn't it? I must say, after a rather fortunate first goal. Thailand, the winners. It has been, I think nobody would dispute. ก็เป็นชัยชนะที่ถือว่ายิ่งใหญ่นะครับเราป้องกันแชมป์ได้สำเร็จและเป็นแชมป์สมัยที่5นะครับทีมไทย ใช่ครับเดี๋ยวเราจะไปวิเคราะห์ช่วงท้ายนะครับก่อนที่จะไปรับถ้วยรางวัลนะครับกับโค้ชศักดิ์ใจมั่นด้วยนะครับไปดูไฮไลท์กันเลยครับก็มี2ประตูนี่เป็นบรรยากาศที่สนามนะครับก็เตรียมที่จะรับถ้วยแชมป์นะครับทีมไทยส่วนอินโดนีเซียก็ผิดหวังเป็นครั้งที่5ใช่ครับกลับกับของไทยเราแชมป์สมัยที่5ดูครับวันนี้ต้องบอกว่าคือถ้าเล่นตามปกติมาตรฐานของทีมไทยนี่โค้ชเราน่าจะไม่ต้องเครียดกว่านี้นะครับไม่ต้องเครียดวันนี้ครับพูดตรงๆก็ต้องยอมรับว่าเด็กๆอาจจะเครียดเพราะว่าเราต้องการประตูแรกนะครับสิ่งสำคัญก็อย่างที่บอกว่าสร้างวีรบุรุษก็สร้างปีโป้ขึ้นมาบอลขนาดใช่ครับขนาดอินโดนีเซียเตะมาโดนยังเข้านะครับคือต้องบอกว่าต้องยอมนะครับครับผมแต่ลูกนี้ต้องยอมรับว่าฝีมือจริงครับลูกนี้พลิกปุ๊บยิงต่างเสาสองเลยคือจับปุ๊บที่เขาก้มหน้าแล้วก็ยิงคือครับผมมองก่อนแล้วก็จับบอลสัญชาตญาณกองหน้าเลยครับลูกนี้แต่ก็ชื่นชมชนาทิพย์ด้วยครับจ่ายมาฉลาดมากตาเร็วมากครับผมครับเดี๋ยวเราไปฟังปีโป้นะครับพูดอะไรบ้างหลังเกมที่เขาทำ2ประตูในวันนี้ครับก็ดีใจครับที่ยิง2ประตูแต่ว่าจะว่าฮีโร่ไหมคำว่าฮีโร่สำหรับผมมีแค่ในนิยายครับถ้าไม่ได้ทีมก็ไม่ได้ประตูครับฮีโร่คือทั้งทีมใช่ครับทั้งทีมคือฮีโร่พูดภาษาอีสานถึงที่บ้านหน่อยภาษาไทยนิดหนึ่งเร็วภาษาไทยก็ได้เอาถึงที่บ้านถึงแม่ก็ครอบครัวนะครับครอบครัวมาเชียร์ก็แม่มาไม่ได้แม่ป่วยครับก็แต่หวังว่าแกดูที่บ้านแน่นอนครับก็ขอบคุณครอบครัวที่ทำให้ผมมีวันนี้ก็จริงๆขอบคุณครับแม่ก็ถ่อมเนื้อถ่อมตัวนะครับบอกเขาไม่ใช่ฮีโร่ทุกคนเป็นฮีโร่ถ้าไม่ได้ทีมเขาก็ไม่สามารถจะยิงประตูได้นะครับแล้วก็ฝากกำลังใจให้คุณแม่ด้วยนะครับที่ไม่ค่อยสบายนะครับซึ่งคุณแม่นอนชมอยู่ที่บ้านนะครับก็เป็นฮีโร่ที่แจ้งเกิดนะครับโค้ชครับครับผมก็ถือว่าน้องก็ทำได้ดีน้องเป็นคนที่มีความขยันนะครับแล้วก็มีความมุ่งมั่นนะครับก็สิ่งที่ความขยันและมุ่งมั่นก็คือสิ่งที่ตอบแทนในสนามของเขาก็คือการทำ2ประตูครับสิ่งที่จะพิสูจน์ตัวเองในข้างหน้าก็คือการมาเล่นในลีกสูงสุดของไทยครับผมครับในฤดูกาลหน้าแล้วก็กับทีมชาติไทยต่อไปในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนะครับแล้วก็รายการอื่นๆหรือว่าโคซิโก้นี่ก็ไปดึงมาติดทีมชาติจนประสบความสำเร็จที่สุดครับเป็นโค้ชนี่ก็ต้องมองก็มีสายตาแหลมคมนะโค้ชครับครับก็อันดับแรกเราต้องให้โอกาสกับเด็กนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราให้โอกาสกับเขาแล้วเราบางครั้งเขาอาจจะขาดประสบการณ์ผิดพลาดได้แต่วันใดที่เขาเติบโตแล้วเขามีความแข็งแกร่งเขาเรียนรู้จากตรงนั้นจากความผิดพลาดอย่างนั้นแล้วมาแก้ไขครับก็เหมือนเป็นการลองผิดลองถูกต้องครับแล้วก็เป็นการให้โอกาสนั่นเองเมื่อสักครู่นั้นที่ข้างถ้วยนะครับก็จะมีสลักปีพศแล้วก็ทีมแชมป์นะครับเมืองไทยก็เป็นครั้งที่5แล้วทอนครับนี่แชมป์ซีเกมชุดนี้ก็แชมป์ซีเกมแล้วก็แชมป์เนี่ยนะครับแชมป์อาเซียนซูซูกิครับมีกับฮีโร่เมื่อนัดชิง2 ปีที่แล้วที่กัวลาลัมเปอร์นะครับชาลีชอปปุยวันนี้ก็ได้เล่นนัดชิงเต็มตัวนะครับมีอาการบาดเจ็บอยู่ต่อเนื่องนะครับนี่เป็นแมตช์แรกที่อินโดนีเซียทำประตูไม่ได้ครับนี่แล้วทัวร์นาเมนต์นี้เสียทั้งหมด13ประตูครับทีมรองแชมป์นะครับที่ฐานของถ้วยรางวัลนั้นก็มีสลักปีพ
คศนะครับคริสตศักราชแล้วก็ทีมที่ได้แชมป์ ทีมไทยนั้นเป็นแชมป์ครั้งแรกครับหลังจากที่มีการจัดการแข่งขัน หรือว่ามีสหพันธ์ฟุตบอลแห่งอาเซียนหรือว่า AFF มานะครับ1996นะครับชนะมาเลเซีย 2000 ชนะอินโดนีเซีย 4-1 ครับปี1996ชนะมาเลเซีย 1-0 ครับ2002นะครับโค้ชเทิดศักดิ์ก็เป็นนักเตะผู้ทรงคุณค่าของทัวร์นาเมนต์ก็ชนะจุดโทษอินโดนีเซียนะครับเทิดศักดิ์นั้นส่วนตัวได้2ครั้งนะครับ แชมป์นะครับ ได้แชมป์2ครั้งนะครับแล้วก็เป็น MVP 1 สมัยนะครับ นักเตะยอดเยี่ยม 2002 แล้วก็ 2014 ครับชนะมาเลเซียประตูรวม 4-3 ซึ่งก็มีการจัดการแข่งขันที่ใช้ระบบเย่าเยือนแล้วนะครับในรอบรองและรอบชิงนะครับก็นี่คือแชมป์สมัยที่ 5 ของทีมไทยก็ไม่ต้องดูแรงกิ้งฟีฟ่าครับเราดูมาตรฐานในการเล่นนะครับโค้ชเทิดครับทีมไทยก็คืออันดับ 1 ของอาเซียนแต่ว่าหลังจากนี้เราจะไปต่อในระดับ I think what this tournament has shown over the years, every 2 years, is that once upon a time you had Minos, clearly Minos, 6-1, 7-1s. You mentioned Cambodia, even Myanmar and Philippines were in that fold. But now you don't see that Minos, and the fact that teams like Malaysia, Singapore being knocked out, Myanmar making it to the semi-finals just shows that this tournament is going to get better and better, especially with that format changing in the next 2 years, home and away. It's going to get more exciting. The coaching staff getting the bumps, as we used to call it, back when I was a kid. It's all a matter of celebration. The backroom staff, so important in keeping the players who aren't in the team happy. They've got to do all the massaging of the egos for the players like Sarawut, who must have thought he should have started in the final, but was omitted. For on the bench, Kosin, who kept a clean sheet in the one game that he was played in goal, but obviously with Cowan there, Kosin is a very fine man to have as number 2. It is about a squad, it is about a whole group of players, it is about emerging talents, so the backroom boys deserve their plaudits as well. As you'd expect, a good crowd has stayed on. Very often it's the away team who wins these tournaments, and the crowd has long disappeared by the time We Are the Champions is played. This time I would imagine there'll be a humongous roar. Well, it's great for them twice in a row. Last time they won it, actually won it in Malaysia. So they didn't have their fans, and this time it is a fairy tale story for Thailand. A number of presentations to be made beforehand. On to the semi-finalists. There's awards as well. Myanmar, they deserve plenty of praise as well. Not only for the full houses that they posted at Yangon, but they've got a team. And in Ang Tu, maybe a star of the future for Southeast Asian football. And a number of players who played in the FIFA Under-20 World Cup coming through to make Myanmar semi-finalists for just the second time. Outclassed as they were in the semi-finals by Thailand, but maybe Myanmar's time is coming. And this is the first sign that that may be the case. They've got to remember, they achieved the semi-finals by leaving out 2 of their key players, Keo Koko and Kilin, not being picked. Squad team ahead of big-name players. So there's a lot to look forward to Myanmar football. The other semi-finalist, Vietnam. Lecong Vinh has announced his retirement, not only from international football, but from all football. How Lecong Vinh would have wished to have been in the final. When you think Vietnam, you think Lecong Vinh, but they've got fine players coming through as well. Swan in the heart of midfield. David Tan down the right-hand side. Phan Tham Lang as well, who's really performing. And Vietnam, well, they continually underachieve, just once winners of the Suzuki Cup, which is a surprising statistic. And they will argue
that they really should have beaten Indonesia, but they didn't. Well, again, that was the most dramatic match right up in Suzuki Cup for me. The red cards drawing right up to extra time, and the way the match changed over every course of that 30 minutes. Match officials picking up their plaudits as well. Mohammed Abdullah Hassan Mohammed from the United Arab Emirates correctly awarded the penalty, correctly awarded the red card. His assistant, Mohammed Ahmed Yusuf Abdullah, Hassan Mohammed Hassan Abdullah Al-Malawi, and Yaqub Yusuf Qassam, all from the UAE. They did a good job. And I can't think of too many matches. In fact, I can't think of any matches where the match officials have decided the result in a way that caused controversy. Then on to the individual awards next. Top goal scorer, Thierry Ndangda. 6 goals, had a chance from the penalty spot to make it 7. That would have taken him closer to the all-time record held by Noor Alam Shah. This is the Fair Play Award, which also went to Thailand. Just totting up their yellows and reds throughout the tournament. They picked up just 4 yellow cards in the whole tournament, Thailand. 3 of them in one game, that tempestuous affair against the Philippines. And in the heat of the semi-finals against Myanmar, no yellow cards, nor in the final. And Thierry Ndangda is up once again. Top scorer award with 6. The hat-trick against Indonesia, the brace against Myanmar, the goal in the first leg of the final against Indonesia. MVP next. Thoughts on MVP, Stan? Well, firstly, as you mentioned, I mean, it's always going to the teams that win. I mean, you look at Aung Tu. If his team has made to the final, you're going to be saying that was almost a one-man show. So for me, outstandingly. Oh, we're still waiting. We don't know. I'm asking your opinion. Maybe Tirasin because of the goals. Well, if Tirasin wins it because of the goals, I don't think he's been the most outstanding player in the tournament. He's been served very well, you got to say as well. When you look at that first goal he scored in the first leg, when Dumatan put in a very good ball. Chanatip Songkrasin. A little nutmeg in the final to set up the second goal. Chanatip picks up the MVP, and that, in all honesty, without Chanatip being on top form. I'll agree, completely agreed. I mean, as soon as they announced his name, I'm looking around, is there anyone who's been outstanding? I personally feel Rizky Pora has been playing out of his skin, but because it's a 2-leg affair, you need to perform on both legs. I thought he was absolutely quiet tonight. And Chanatip consistently, as you would say, we've seen better from him, but he's been consistent. We can't say he's had a bad game. Maybe he's played below his own expectations. But you look around, he must be one of the players up there. For Indonesia, it is a consolation, I suppose, the runners-up check. Nobody expected them to be in the final. Nobody expected them to make the semi-finals. Boas Rolosa has led from the front, and the captain will pick up a check with some pride, but obviously etched in disappointment. Well, huge disappointment, especially after taking the lead. If they were ran over like how Myanmar were ran over 2 legs, and you could understand there's a gap in class, but Indonesia did prove that when they play their best football, they can ask questions of Thailand, and that's exactly what they did in the first leg. Bit disappointed, especially in the second half approach. They could have been a bit more gung-ho like they did in the first leg, in the second leg, or in the first 15 minutes of the first time they met in the group. They went on to score 2 goals because they attacked, they pressed. But again, I just think Andy Mancha's loss is just too big a loss. They couldn't cope with that loss. Sulhan Zamrun was nowhere near that same
class of what Andy can bring on the pitch, so rightly so, they end up as runners-up. There is Les Duzen going through Fakhrudin, who only missed one game through suspension. Glum looks on the faces of the fans who've made the journey from Indonesia. He didn't use that many players. He only used 15 in all in the whole competition. Stefano Lillipali certainly did his reputation a power of good. Reserve keepers were kept out by the quality of Kurnia Mega Hermantia. Coming into the team late on in the tournament, Hansama Yama Pranata came on and scored 2 important goals. Andik going through there, missed the final with injury. Boas, a fine leader, and then the backroom staff. Good to see the applause. Indonesian fans can turn on teams if they don't believe that they're getting 100% effort. That is not the case from Alfred Riedel's team. Well, again, just talking about big characters on the pitch have brought them this far. Besides being depleted at times of just maybe 13, 14 players who can play at this level, and of course to the rules of only being able to pick 2 players from each club, that certainly makes it harder for the head coach. But then if you make the final and you lose 3-2 to Thailand, that's certainly not a bad tournament. Jason say rules not of this competition, but of a self-imposed competition in Indonesia, because the ISC, the unofficial Indonesia Soccer Championship, was ongoing at the same time. Great to see organised football back in Indonesia, official or not. Tough for Alfred Riedel. Enough of Indonesia. Congratulations to Indonesia, but to the champions, a $200,000 check. Thailand with the skipper Teresindangda. Probably more tired from running up and down those stairs than he was from the work he did on the field today. And this is the moment that the majority of the crowd have stayed for. Tiraton, who supplied the quality on the left-hand side. Chanatip, the MVP. Charles Chapuis, Cowan, who enhanced his reputation, particularly against Myanmar, with a fine performance. And there is strength in depth. When they played the reserves in their group match against Philippines, they could still call on the likes of Tiraton and Korowit, Sarawat and Krokrit and Perapat and Pravamwat, Adun Lasso, Prakit and Monkol. Internationals all. And all of them, mostly, you said Monkol was graced the first 11 with his pace. You look at Crockett, who comes in, does a very good job. I know he wears a number 4, but he plays up front. And just looking at it, it's a project. It's a project that has come a long way. Under 23s in the 2014 went on to win, and this time they've certainly brought their most senior players as well. It's great to see Southeast Asian side taking a step, even though I know it's not big steps, but a step forward is important. And it's still a relatively young team. And Kyatasuk, of course, the architect of it all. Since he became involved, there were good things happening in Thai football before he came involved, but since he came involved, he has been the spark. Well, there's one thing clear, it's about the way they approach their football match. I think he always sings praises of Sarak Yuyan. I mean, he knows he's got his Chana tips and Terasil Budmatan down the left, but he likes that player that can bring that tempo. In the year where the much revered King Bhumibol died, Thailand can remember, and Thailand becomes Suzuki Cup champions for the 5th time. The champions of ASEAN are Thailand.
The famous song rings out. Thailand for the 5th time are champions of ASEAN. We do hope you've enjoyed our coverage of the AFF Suzuki Cup from the team behind the team and myself, Des Corkill and Stanley Bernard Samuel. Hope you've enjoyed it. Bye for now. They are the champions. Thailand have won the AFF Suzuki Cup 2016. We will come back and dissect this game for you.ก็ถือว่าจบลงอย่างสมบูรณ์แบบนะครับฟุตบอล AFF Suzuki Cup 2016ที่ทีมไทยได้แชมป์เป็นสมัยที่ 5 นะครับครับก็ขอบคุณนะครับขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามชมทีมไทยมาโดยตลอดนะครับทางช่อง7 สีที่ถ่ายทอดสดให้ชมนะครับแล้วก็ขอบคุณโค้ชเทิดศักดิ์ใจมั่นนะครับหัวหน้าผู้สอนของทีมชม AFC ครับที่มาให้ทัศนะตั้งแต่แรกเลยครับแล้วก็เรายังมีกีฬาดีๆให้ติดตามยังต่อเนื่องนะครับทางช่อง7 สีนะครับมีทั้งเดือนมกราคมสัปดาห์เสาร์แรกนี่ก็ FA ครับรอบที่3นะครับแล้วก็ยังมีฟุตบอลที่เราชมในประเทศนะครับอย่างฟุตบอลชั้นกีฬา7 สีนะครับให้ติดตามชมกันวันนี้เรา3 คนลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับสวัสดีครับสวัสดีครับ